Akhei isivet, e-ok evi isivet pu athe pensi itum dak chingrumlo. Lahelo lam ketheneilo. Lapen kachesong puke, kachesong pu abangke don marli atum itum kachechok kachetheng pen abangke lake chokchelo. Kachechok kachetheng hormu kapaheno, hala abangke itum lake klem nangjilo. Lake klemlo pulotangte, kachechok kachetheng hormu kapahenolo pulotangte lake sokpun, sokpun ame kachinghir atenglo lake. Non elomso thor urpo kar urpo jutkokpo lake. Lasi kachesong ke sokpun ame kachinghir ason la elomso kar ur abang chokche. Oh. Ining ding nangji, lapen laso kachesong abang aphrang ponbom nangji, lapen laso kemang abang chunvek nangji, labang itum matha thip nangji. Lalo si, jokta bang jok abangphu, abangpi ta kachechok kachetheng, hormu kapaheno bang jokta mathari. Labang, laso alam abangke chepaklar daksi kenangpo. Dak chesong nang, ingsamjin pen itum chesong nang. Pen pini dak neli ephe alam deklar ingtung. Kopi apotsi, koson apotsi pini dak itum ereng sopoplo. Dak ereng kesopop ke dak ke pini ke kechengsi kalilo. Kedamtang arni tame dak Karbi Anglong kangkir pu ahut KSA atum a-bike dak thengnam lam dak dolo. Laso adim amatlo. Lasonsi chuherlang Karbi Anglong Autonomous Council a-officer amatsi ha Sukhanjan along areng keso, avi busen lo kedi. Sukhanjan along. Pi apotlo itum ereng keso ke, athema itum aphai dak nangpijumhek apotlo. Aphai nangpijumhek apotlo. Bang English atum kipu marginalized pu. Aphai abang itum jumhek apotsi pini itum aphan nanglangret, nanglangsit lapuson dokoklo. Laso alam ke lake ahok alamlo, itum patu-un'elo lake. Pini Bokajan adim ason, non dak Bokajan ason dopo chinipo. Bokajan apirthe along son son hadak kadokave haladak aphai kedo ke ningkan arta 18 pen abat amuluk haladak 35,000 sose. 35,000 sose angbong pen Karbi pu kachekrong atum ke 2,000 vet. Komatne matha un ma? Bokajan homosti along bang 35,000 angbong pen Karbi atum 2,000 vet. Bokajan adim along lake. Si Karbi Anglong non lapusonsi nangmanlo itum adim along. Laso apotsi pini itum aphan nanglangret, nanglangsit, nanglang-ai, lason nangmandetlo. Apotsi non abangke dak PGR, VGR alongle along pen tharle nangji, tharle nangji, tharle nangji puke ajirding piklo kaningje. Ajirding piklo. Seta rat ase angtong, rat ase angtong la manmedetlo. Itum chinilo alam ke, alam chini seta matha chot chini chot an avelo. Kosonsi kepachunji ma pu alam abang ilitum pangdang un-edetlo. Seta pini ke itum aphan mek nangpaphranglo. Pini dak chingrum theklo itum. Itum adet longri arlo komat atumsi kaparecho ma, komat atumsi itum aphan nangkelangret nangkelang-ai ma itum dak non chinilo. Lasi non ke laso kapachunji aphan itum matha nangpo. La non dak chingrum chot pen non mo arni ingsamtanglote itum methang methang ahem ri chedamre abangke la koson abangke lake jutkokpo lake. Lasi non itum dam nangne pule neli kipudam kalilang seta neli pu abangke ining cheseklok nangji. Ining cheseklok nangji lapen laso kemang chunche tik abangke itum matha-e nangji, mathaket nangji. Labang ilitum ke ining chebi nangji abangke. Lasi non pini dak kachesong ke itum amonit areng sopop. Laso apotsi kachesong chot la kali. Areng keso apot ta kachesong ta ingdeng isi lo, lapen ingdeng hini alam abangke kopi apotsi areng kesolo. Areng keso abangke dak PGR, VGR alongle along pen eviction klem nangji, katharle asai angdeng klem nangji pu kaningje apotsi areng keso ke dei. Laso kaningje apotsi areng keso ke. Lasi laso akemang le kechunlo pulotangte itum justice kelonglo mate ahok per kangsai kelonglo ke dei. Lahelo. Hala kachechok kachetheng alam ansi mathadam chot pulotangte lake chechok phruphru chetheng phruphru pu jutkokpo. La kali. Akemang kechunchedet po ke dei. Lasi akemang ke neli pudam abangke klardak nangji, hala ereng keso apotsi itum kachesong chot labang kalidet nangji. Pini dak kachesong abangke itum dak PGR, VGR pu alongle along ke pini keche kebe konat mana parok aso atum chot kali. Itum a-Karbi arat atum ke dak ke hem chikim longlelo. Chikim longle pu athe abangke dak ke lake reserve longlelo. Itum kachepangreng achelong chainong kachepanji adim lo dak. Komane jon pharo, komane jon suri. Laso kachepangreng achelong chainong kachepanji adim lo dak ke. Monit monor hem chekimji aphan kali dak ke. Seta non abangke parlin parlolo, chari chalon parlin parlolo, non abangke dak pini pen kali. Ha nangkecheng pen kechokche non pini arni an chokche, chokche lethot lethotlo, non abangke ahem arit anta non dak ke sangti arlong ingchen saise. Sangti arlong ingchen saise. Thori noi, thori noi. Doklepo, doklepo. Hello. Doklip nang, doklip nang. Doklip nang, doklip nang. Chokche, chokche. Dak chebong sai doklepo. Doklip nang, doklip nang, doklip nang. Don atum, don atum. Ladak charvo sai abang chokchelo. Dak charvo sai abang chokchelo. Elam chedon nangpo. Elam chedon nangpo, iki chedon nangpo, itum jongsi chokjam, neli mo heta puelo. Itum jongsi chokjam pulotangte, itum akemang chunchelo, athon dorelo. Doklip nang, doklip nang. Ingni klepo, ingni klepo. Kachesong si abang. Pini ladak ke kaprek kaprek amonit ta dopo. Kaprek kaprek amonit ta dopo, dak Karbi po atum an ke dak ke dopo. Mo bai neli pulo ke. Dak ke kaprek kaprek asong amonit ta vangpo. Kaprek kaprek adhormo amonit ta vangpo. Dak ke kaprek kaprek alongri pen ta vangpo. Itum ahotur. Itum ahotur ke dak kali dei. Don marli atum. Itum ahotur ke dak kali. Ardipik, ardipik. Itum ahotur ke dak kali, itum ahotur le kaprek. Itum akemang chun nangji. Itum akemang chunlo pulotangte dak kachesong ke ale dopo. Chejong tap, chejong phrulo pulotangte akemang ke chunchedetpo. Elomso, dei, chingki sina. Elomso, elomso. Paki hai. Nangli Ronghang saho, Ronghang saho. Ronghang saho, elomso, chingki sina. Chingki sina, elomso, chingki sina. Elomso, chingki sina. Dei. Elomso, elomso. Akemang chun nangji mati dei. Itum angbong chejong rong te bang nangnekdun rongpo. Please pen. Choningrilo dei. Choningrilo. Itum angbong chejong rong pulotangte bang nangnekdun rongpo. Elomso, please pen. Dei, choningrilo. Choningrilo. Akemang kechunji aphan itum kedolo apot, itum chesong nang. Kapachun ponji pu along, kachesong along. Choklo. Lasi don atum, rap atum, arni ke-ong pen ta ilitum chethanlo dak PGR, VGR alongle along ke monit monor pu atum an ke dak ke hem rit kachokimji.